Harihi Om Shri Gurubhyo Namaha. This Narayaneeyam is recorded by separating each stanza word by word for easy learning and familiarizing. Please share your feedback in the comments. Kindly subscribe and share to others. Om Namo Bhagavate Vasudevaya. Om Namo Narayanaya. Sriman Narayaneeyam, Dashakam 43, Shloka 3. Uddama Pamsu, Uddama Pamsu, Uddama Pamsu, Timira Ahata, Timira Ahata, Timirahata, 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 Drishtipate, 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 Uddama Pamsu Timirahata Drishtipate, Uddama Pamsu Timirahata Drishtipate, Uddama Pamsu Timirahata Drishtipate. Drashtum, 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 Kim api akushale, Kim api akushale, Kimapya kushale, Kimapya kushale, Kimapya kushale, Pashupala loke, Pashupala loke, Pashupala loke. Drashtum kimapya kushale Pashupala loke, Drashtum kimapya kushale Pashupala loke, Drashtum kimapya kushale Pashupala loke. Uddama pamsu timirahata drishtipate, Drashtum kimapya kushale Pashupala loke. Uddama pamsu timirahata drishtipate, Drashtum kimapya kushale Pashupala loke. Uddama pamsu timirahata drishtipate, Drashtum kimapya kushale Pashupala loke. Ha balakasya, ha balakasya, ha balakasya, kim iti, kimiti, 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 Tvat upantam apta, Tvat upantam apta, Tvadupantam apta, Tvadupantam apta, Tvadupantam apta. Ha balakasya kimiti tvadupantam apta, Ha balakasya kimiti tvadupantam apta, Ha balakasya kimiti tvadupantam apta. Mata bhavantam, Mata bhavantam, Mata bhavantam, Avilokya, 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 Bhrisham ruroda, Bhrisham ruroda, Bhrisham ruroda. Mata bhavantam avilokya bhrisham ruroda, Mata bhavantam avilokya bhrisham ruroda, Mata bhavantam avilokya bhrisham ruroda. Ha balakasya kimiti tvadupantam apta, Mata bhavantam avilokya bhrisham ruroda. Ha balakasya kimiti tvadupantam apta, Mata bhavantam avilokya bhrisham ruroda. Ha balakasya kimiti tvadupantam apta, Mata bhavantam avilokya bhrisham ruroda. Uddama pamsu timirahata drishtipate, Drashtum kimapya kushale Pashupala loke. Ha balakasya kimiti tvadupantam apta, Mata bhavantam avilokya bhrisham ruroda. Uddama pamsu timirahata drishtipate, Drashtum kimapya kushale Pashupala loke. Ha balakasya kimiti tvadupantam apta, Mata bhavantam avilokya bhrisham ruroda. Uddama pamsu timirahata drishtipate, Drashtum kimapya kushale Pashupala loke. Ha balakasya kimiti tvadupantam apta, Mata bhavantam avilokya bhrisham ruroda. Uddama pamsu timirahata drishtipate, Drashtum kimapya kushale Pashupala loke. हा बालकस्य किमिति त्वदुपान्तमाप्ता माता भवन्तमविलोक्य भृशं रुरोद। उद्दामपांसु तिमिराहतदृष्टिपाते द्रष्टुं किमप्यकुशले पशुपाललोके। हा बालकस्य किमिति त्वदुपान्तमाप्ता माता भवन्तमविलोक्य भृशं रुरोद। उद्दामपांसु तिमिराहतदृष्टिपाते द्रष्टुं किमप्यकुशले पशुपाललोके। हा बालकस्य किमिति त्वदुपान्तमाप्ता माता भवन्तमविलोक्य भृशं रुरोद।